Saanis tallis aeg kell, aga tõmmas asja kell. Ikka muud kui tantsida. Tilli, liiga, tilla! Juba homme jõuludel, õnnelikult kellahel. Uhke hõpuluga päev, laulda võib nii häämsel. Uus on aasta tulemas, muud on küünlad põlemas. Üks kõski kuulb ei olla saa, häärma ehtes laulama. Ise tahaks lauda ka. Tilli, liiga, tilla! Rõõmsaid jõulupühi! Ansambel kandis ja läksime! Siis olevad tähed A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Thank you.
juurde , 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 juurde . Saab võtta pere ja sõprade ringis. Soovime kõigile mõnusat jõuloota aega. Jõuloajal soovime imelist ja rahulikku aega koos kõigi kallimatega. Väärtustage enda lähedasi ja hoidki neid. Kaunist jõuloaega südamesse soojust, hingerahu ja rahulolu. Ilusat jõule ja põrratud aastat. Las tuua teile aasta uus vaid õnne, rõõmu ja armastust. Uueks aastas tugevad tervist uusi rõõme ja kõrvaid hetki. Soovime teile rahulike jõule, meeldivat aastavahetust ja kõikide soovime täitumist uuel aastal. Kuuse okste vaigust lõhna jõuluhtuks teile tuppa, keset kaunist künnas ära, vana aasta saadke ära. Häid pühi! Kaabikud teil on juba, külastavad meie tuba. Ise on nad punamütsid, just kui väiksel marjaütsid. Tule juba jõulumees, põhjapõrad kõige ees. Jõulukinke toosa mulle, jõulusal me loen siis sulle. Kingik soovin kommi pakki ja veel jõulunikinegi. Tänan sind ja õnne soovin ja siis sinu kinke proovin. Jõua teise laste juurde, hoopis teise ilma kaarde. Lõpuks jälle Lapimale, aasta pärast kokku saame. Hoiame siis! Thank you.
rõõmu . Valgust . Soojust . Tervist . Jõudu . Jaksu . Kinke . päikest . Õnne . piparkooke . Und . Lund . puhkust . arukust . hoolivust . armastust . häid . jõule . Laiali lööb tiivad ja lendab tasa üle maa. Paar tera imepehmet liiva me silmadele puistab ta. Kaob mängulust ja tantsutuju, uus nukukene kaissu jääb. Kuu üksi tähemere sujub, nii lõppeb laste jõulupäev. Läheb mööda pikka lumist rada, nüüd metsa poole jõulumees. Ja mõtleb, vaja kiirustada, sest sõbrad ootavad mind ees. Suur öökull hääle puhtaks köhib ja hüüab valjusti, uhuu! Taat tuleb, süüdata nüüd tohib, kõik küünlad kõrgel kuusepuul. Oi-oi, mis sädin, kribin, krabin, tuld kannab nepp ja laanepüü. Ka käbinärija on tragi, kuusk varsti särab küünla rüüs. Oi, metsas talvepeol on lõbu, suurt torupilli puhub sokk. Toob kasetohust kannus mõdu, punab saboorav, jookseb kokk. Ta valge mütsi pannud pähe, põll ees nii pikk, et riivab maad. Nii reinuvader tuleb läheb, raad lauale toob maitsevad. Kas jõulutaat su kott on tühi, kas jätkus ikka kinkidest? Taat rüüpab mõdu, habet pühib. Jah, sõbrad, tänan abi eest. Hei, jänku, pane kannel ära ja võta kätte lõõtsabil. Nii rõõmsad pidu lusti kära, vist pole mujal kusagil. Ning jõulutaadi karumõmmik nüüd otsekeset ringi viib. Räht trummi lööb, ehk kajab nõmmik, tutsaba hõikab, ihihi. Ja üha uusi külalisi toob laanest kokku lõõtsamäng. Näe igast põõsast pikkamisi, kas tõuseb kõrv või kerkib händ. Seal nugis õigu ajab kaela ja ilves vurre liigutab. Heast meelest võsavilla naerab ja hundiratast tiirutab. Seal siutsub talvik männi otsas ja kuusel kiigub tihane. On väga kaugelt uhke kotkas ka tulnud täna kohale. Koos ümber pika pidulaua suur laanepere lõbutseb. On koiduni veel kaua aega ja seni pillerkaar siin keeb. Tule!